Nimbag nga daw tayo amin itinagan niya po tayo nga Iso Kristo. Siya manan ni Brother Lars iti daytoy nga Grace Teacher Channel. Ket iti daytoy nga programa apan tayo talantanen kini palawag dagiti kang runaan nga banbanag a makatulong kada tayo iti espirituan nga panagbiag. Ket san tayo met nga liplipatan iti panang suporta daytoy nga nanumo nga YouTube channel tayo. Iti saludsod apan tayo lawlawagan itagon daway ket may panggap iti pannakapalintag. Wenno iti English justification. Kasano ba ang mapalintag iti maysa nga tao? Gapo ba iti pamati? Wenno gapo iti pamati kinaramid? Is it faith alone or faith plus works? Daytoy iti maysa kadagiti pinaka-controversial nga banag iti Biblia. Daytoy ket may panggap ti sursuro da Pablo ken Santiago. Tati umuna akita no basaam gamin dagiti sursuro ni Pablo ken Santiago asla nga kinuntra jay banag nga isursuro da nga dua. Takuna ni Pablo pamati saan nga aramid. Ngem kunamot ni Santiago iti pamati nga awan aramid na nanatay. Isang masapol ati pamati ada iti aramid na. So karkaro pa ita parehas apaset iti nasantuan kasuratan ama ipanggep kina Abraham iti inala akas pamanagnek iti banag nga ibagbagada nga dua. Idi kinunana Abraham believed God and it was accounted to him as righteousness. Ni Abraham namati iti Dios ket naibilang kinkuana daytoy kinalintag. Daytoy ket maysa kadagiti pinaka-confusing nga parte iti Bible gaputa ado iti malalilaw iti daytoy nga banag. Daytoy matlaeng kadagiti maysa kadagiti pinaka-foundational a banag iti panag-Kristiyano. Gaputa iti daytoy nga sursuro ket sursuro matlaeng iti pannakaisalakan. Kadaytoy pay iti maysa kadagiti pinaka-controversial nga banag no saan nga isu iti pinaka-controversial iti nagbabaetan dagiti Kristiyano diti lubong. No naammo tayo iti history kakabsat ken gagayem. Daytoy iti sentro iti issue ti nagbabaetan iti Protestante ken Romano Katoliko. Dagiti Protestant adda iti banner iti faith alone. Dagiti Romano Katoliko adda iti banner iti faith plus works. Ket dagiti Protestante ita nabingay-bingay da iti adu a denominasyon kas kuma iti Lutheran, Presbyterian, Baptist, Methodist, Pentecostal ken atupay dita asaan tayo nadakamat. So ita nga rod no ita nga rod nga gundaway kasano nga rod agtunos dagitoy dua asursuro da Pablo ken Santiago. Taamo tayo gagayem ken kakabsat asaan nga mabalin nga kinuntra iti dua apaset iti nasantuan a kasuratan. Pareha sa espiritu iti nangindalan kini Pablo ken Santiago isurat dagitoy abanbanag sinurat da. Ket dagitoy dua sursuro mapagtunos tayo laeng dagitoy in context. Saan lang nga basta iti word for word awagas. No basahin tayo jay surat da dua unahin tayo ni Santiago, jay Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 hinggan 26. Basahin tayo. Kakabsat ko, anya ti magungguna iti agkuna nga adda pamati na no di namet ipakita kadagiti aramid na. Saan ka may salakan iti kasta apamati. Kas pangarigan ta adda kakabsat ang makasapol unay ti lupot ken kanen iti naldaw. Kadiyo ikan ida kadagiti kasapulan iti biyag. Awan serserbi iti pinagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Dios. Agpapudot kayo ket kaaduan nyo ti mangan. Kastamot iti pamati. Awan serserbi no di mabuyugan iti aramid. Ngem addan to agkuna. Adda pamati iti maysa tao. Adda met aramid ti sabali. Kastoy ti sungbat ko. Ipakitam kanyak no kasano nga adda ti pamati ti siya sinuman adi pakuyugan ti aramid. Ket iparangko met iti pammatik babaan ti aramid ko.
Mamati kayo kadi amay may sa iti Diyos, nasaya. Ngam laglagipin nyo ang mamati met dagiti demonyo, ket agpagargar da pay iti buteng. Sika amaag, kayat mo ang mapaneknekan nga awan pagmamaayan ti pamati, adi mabuyugan ti aramid. Kasano ang mapalinteg idi na amatayo nga Abraham iti imatang ti Diyos. Napalinteg babaen iti aramid na, iti rabaw ti altar. Indaton na ni Isaac nga anak na. Di mo ayan awatan, nagtunos iti aramid ken ti pamati ni Abraham. Dagiti aramid na iti nangpunno iti pamati na. Ket pimudno iti maysa a paset iti nasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Dios ket imbilang ti Dios analinteg gapo iti pamati na. Isu gapo na anawagan ni Abraham a gayem ti Dios. Narod mapalinteg ti maysa a tao gapo iti aramid na saan la agapo iti pamati na. Kastoy met idi kin ni Rahab a babae a dakes iti panagbiag na. Pinalinteg ti Dios gapo iti inaramid na idi pinasangbay na dagiti espiya a Hudyo ket tinulungan na ida a makalibas babaen iti panangipatuldo na iti sabali a dalan a pagnaanda. Ngarod kas tibagi ang makuna abangkay no awan espiritu na, maibilang met anatay iti pamati adi mabuyugan iti aramid. So dayta iti kuna ni Santiago. Basahin tayo met iti kuna ni Pablo iti taga Roma kapitulo 4 bersikulo 1 hanggang 5. Anya nga ron ti kuna tayo kini Abraham nga ama tayo. Anya iti padas na. Noon napalinteg ni Abraham iti sangwanan ti Dios gapo kadagiti naramid na ada ko mapagtangsit na. Ngam saan ang makapagtangsit iti sangwanan iti Diyos. Kuna iti nasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Diyos ket gapo iti pamati na inawat ti Diyos akas nalinteg. Ti agtrabaho matangdanan. Saan ang may bilang asagot ti tangdan na nadiket tineged na. Ti tao nga agtalek iti pamati na asaan nga iti aramid na nga mamati iti Diyos amang ibilang iti nakabasol nga awan basol na. Bigbigen ti Diyos ti pamati dayta a tao tapno maibilang a nalintag. Daytoy, no nasiputan niyo tayo gagayem ken kakabsat. Parehas ani Pablo ken Santiago a inaramat da iti ilustrasyon ni Abraham. Kunana namati ni Abraham iti Diyos ket inbilang ti Diyos ang nalinteg gapo iti pamati na. Masarakan daytoy apaset iti nasantuan a kasuratan iti Genesis kapitulo 15 bersikulo 6. So ti saludsod ita kasano garod nga agtunos dagiti dua a sursuro. Ket aslamet abasi kadagiti nabasa tayo asladamet nga agkinuntra. Ngem saan kabsat? Saan da nga agkinuntra? Gapo tano adalin tayo analaing agsabali ti issue wenno problema nga susulbaren da ken agsabali iti justification adak da kamatinda. So different issues and different justification. Umuna ni Pablo kung kontra na iti legalism when work-based nga klase iti sursuro. Gapo ta dayta ket maikontra dayta iti ebanghelyo ni Kristo. May kontra dayta iti inmayan ni Kristo dito'y lubong. Habang nga ni Santiago met, kung kontra inamet iti dead faith. Wenno head faith laeng, wenno pamati a uray, wenno pamati nga peke. Pamati nga saan nga pudpudno. Dayta iti kung kontraan ni Santiago. So, agsabal may katwa, agsabali manen da Pablo ken Santiago iti panang usarda iti sao nga justify wenno justification. Iti original asao iti Greek daytoy nga justification wenno justify adda iti dua a mabalin a kaipapanan wenno definition iti sao a justify. First is to declare righteous. Second is to prove. Kas kung ano bagada kanyam, sige man, i-justify mo man, kahit na nga sa uwin, nga i-prove mo, dahi nga banag, no, kung nada nga i-justify mo, i-prove mo, paniknikam, magpaiso, dahi nga banag. Kat ni Pablo,
inusar na jay first definition iti justify at to declare righteous. Tidakdakamatin dito ni Pablo apan nakapalintag wenno justification iti panagbalin an nalintag iti sangwanan iti Dios. Iti sabali nga sarita wenno iti sabali nga uturong pan nakaisalakan mutlangan. So syempre na iti maysa nga tao ket napalintag iti sangwanan iti Dios kayat nga sauen isu na mutlanganen ket naisalakan. So iti ababa nga sao awan ti daddumamat lang nga tortorongan ti bagbaga nga justification ni Pablo no saan nga maipanggep iti pakaisalakanan nga mismo. Nung mabasa tayo iti panakapalintag isang 1 ti Diyos kadag iti surat na mutlaang. Iti versikulo 2 kunana no napalintag ni Abraham iti sangwanan ti Diyos. Sangwanan iti Diyos. Gapu kadag iti naramid na adda ko mapagtangsit na. Nung saan ang makapagtangsit iti sangwanan iti Diyos. Iti versikulo 5 kunana pay ti tao nga agtalag iti pamati na asaan nga iti aramid na ngem mamati iti Dios amang ibilang iti nakabasol nga awan basol na bigbigin ti Dios ti pamati dayta a tao tapno maibilang a nalintag. So ditoy nalawag a isursuro ni Apostol Pablo a pamati laeng saan a aramid a mapalintag iti maysa nga tao iti sangwanan iti Dios. Iti sabali a sarita, pamati laeng ti basihan iti pakaisalakanan according kini Apostol Pablo. Iti magsursuro ni Santiago, ti inusar namut a definition iti justification kay di may ikanwa a na definition. Isu jay to prove. Jay justify mo, jay pamanagnag iti kinaagpayso iti dayta nga banag. Iti surat na iti versikulo di Santiago kapitulo 2 versikulo 18 kunana ngem adantog kuna adda pamati iti maysa tao adda met aramid ti sabali kastoy ti sungbat ko ipakitam kanyak no kasano nga adda ti pamati ti siya sinuman adina pakuyugan ti aramid ket iparang kumet iti pamatik babaen iti aramid ko. So ni Santiago berberuken na iti pammaneknek iti kinapudno dayta apamati babaen iti aramid. Kuna na pa iti versikulo kapitulo versikulo 21 kasano ang napalintag idi ni ama tayong Abraham iti matang ti Dios napalintag babaen iti aramid na iti rabaw ti altar indaton na ni Isaac nga anak na. Idi ko na napalintag wino na justify ni Abraham, idi indaton na ni Isaac nga anak na, kayat na nga sa uwan, anapaneknikan iti pamati ni Abraham, idi indaton na ni Isaac. Napaneknikan, naipakita, naiparangarang, naipprove. Iso pagtipunan tayo daytoy adwa asursuro, kat alain tayo iti ilustrasyon ti biyag ni Abraham, kahit na nga sa uwan, ang napalintag ti sangwanan ti Diyos ni Abraham, idi kanito apinati na iti inbaga ti Diyos. So naisalakan isuna, sakbay pala nga indaton na ni Isaac nga anak na. Ngem, napanagmikan daytoy a kinapudno ti pamati na, idi indaton na ni Isaac nga anak na. Naawatan tayo ba gagayem kin kakabsat? Saan analaka nga maawatan niya nga ti pagsayaatan na gaputa video daytoy mabalin tayo nga ulit-ulitan tapno maawatan tayo. Tapno nalaka amalagip i-summarize tayo dagitoy adwa asursuro iti daytoy nga sao. Pamati iti pakisalakanan, aramid iti pakakitaan. Apay gaputa pakaisalakanan ti turong ti justification asasaritaan ni Pablo. Kin, pakakitaan met ti turong ti justification asasaritaan ni Santiago. Ulitat, pamati iti pakaisalakanan, aramid iti pakakitaan. Ket saan tayo kumalip-lipatan daytoy gagayem kin kakabsat. Ngem kas maudi asarita, kayat ko abalaagan iti tunggal maysa kadak tayo iti kamali a interpretasyon karkaro iti sursuro ni Santiago. Gaputa kadalasan amang manggagak a interpretasyon iti daytoy ket naglaok a salvation by grace plus salvation by works.
Kahit na nga sa uwan, usarin da daytoy asursuro ni Santiago tapno kontraan iti ebanghelyo ni Kristo ang nalawag na isursuro iti nasantuan na kasuratan. Isu ano may palpalawag iti ebanghelyo kada isuda, kanayon da akon kontraan daytoy iti sao ni Santiago. Apay? Gapo, ta iti interpretasyon da iti faith plus works kat naglaok nga salvation by grace plus salvation by works. Dayta asursuro kat nagdakkel nga kamali gagayem ken kakabsat. May sa heretical nga sursuro nga against both Catholic and Protestant theology of justification. Iso ulitin kagayem ken kakabsat iti conclusion tayo iti daytoy asursuro da Pablo ken Santiago pamati iti pakisalakanan aramid iti pakakitaan. Agyaman natin kay panagdengeg iti sapay kumata da itinawatan tayo. God bless.